Цинги, хириял муъминзаби, зулму букӀуна кӀиго батӀияб. Цо буго зулму нафс, инсанаса жиндирго нафсалъе зулму гьаби, цогиги буго зулмул гӀабди ли гъайригьи, лагъас жив тун батӀияв цогиясе зулму гьаби. Зулму нафс, инсанас жиндирго нафсалъ зулму гьаби. Гьелъул бищун кӀудияб кколила нилъеца ТӀадегӀанав Аллагьасе гӀахьалчи гьави, нилъеца Аллагьасе ширк гьаби. Аллагьас абулеб буго Къуръаналда: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الشرك لظلم عظيم». ХӀакълъунго ширк гьаби, Аллагьасе гӀахьалчи кквей цӀакъ кӀудияб зулму бугила. Щай? Щай гурони, гьагъаб жиндица ширк гьабулев вугев чияс ТӀадегӀанав Аллагьасул бакӀалда лъолев вуго Аллагьасул рижи, Аллагьасул махлукъ. Аллагьас цӀунаги нилъ гьединаб бакӀалда ккеялдаса. Гьесие гӀибадат гьабулеб буго, Аллагьасукь гӀадин гьесукь хӀинкъулев вуго. Къуръаналда жани бищун цӀикӀкӀун, хӀинкъи кьун бачӀун буго, диналъул вацал, ширк гьабурал гӀадамазе. Щай гурони, гьеб буго кӀудияб зулму. Кинан ханчи нилъед бичӀчӀулеб кӀудияб зулму, кинандил гьеб букӀунеб, Аллагьасе ширк гьаби, нилъерго нафсазе зулму гьабиян абун. Щай гурони, нилъеца Аллагьасе ширк гьабуни, нилъер нафсал нилъеца ТӀадегӀанав Аллагьасул ццин бахъиналде рехулел руго. Аллагьасул нилъетӀа ццин бахъани, нилъеца Аллагьасе ширкги гьабуни, нилъер нафсал абадул абадиялъго жужахӀалъул цӀада хутӀизе руго, диналъул вацал. Гьединлъидал нилъеца гьелда тӀадчӀей гьабизе ккола. ГӀемерисец абула: «Я, дила, гьаб тӀокӀ батӀияб жого гьечӀеб жойищ дила гьаб дин, цохӀого ширк, ширк, ширкалъул бицун вукӀунила». Буго, диналъул вацал, диналда гӀемерал жал руго, амма гьеб буго диналъул аслу. Нилъеца ТӀадегӀанав Аллагь вацӀцӀад гьави, нилъеца ТӀадегӀанав Аллагьасе ругел цӀаралги, сипаталги, хаслъабиги Аллагь тун батӀияв лъиениги кьезе бегьулар, диналъул вацал. Нилъер буго гьединаб жо халкъалда гьоркьоб. Жакъ нилъ рукӀуна, пуланав устар ватаниги, пуланав вали ватаниги, пуланав чи ватаниги, гъосде ахӀи бала. Ле, кӀудияв дила, ле, гьадинав дила, хабалзул Мункар-Накирасе суал кьолеб бакӀал жавабги дуца кье дила, сираталъул нухдасан жал укьуялдасан унеб къоялъ къосин дус жал риччаге дила. Унго-унгоги, гьел гӀадамалищ жакъ нилъ хабалъул Мункар-Накирасе суал кьолеб бакӀалда нилъ ритӀунги ккезе гьарулел, сират бахунеб мехалъ нилъер хӀетӀ битӀун ккезе гьабулел гӀадамал? Гуро, валлагьи, гьел руго нилъго гӀадинан лагъзал, щибниги нилъее кьун бажаруларел. Гьединлъидал нилъеца тӀадчӀей гьабизе ккола, диналъул вацал, нилъер гӀамалалъулъги, нилъеца абулелъулъги ширк ккечӀогон букӀиналда тӀад.